Дзӕуджыхъӕуы цадтӕ сыгъдӕг кӕнынӕн рахай кӕндзысты дыууын милуан сомы. Куыстытӕ бакӕндзысты Хетӕгкаты Къостайы номыл Централон парчы ӕмӕ Доны станцӕйы ацы аз. Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ. Фарстайыл ӕрныхас кодтой республикӕйы ведомствотӕ ӕмӕ министрадты разамонджытимӕ аппаратон ӕмбырды. Ӕмбырд ацыд Сергей Меняйлойы разамындӕй. Доны станцӕ Жуковскийы номыл ӕмӕ Центрон парчы нывыл кӕныны проекттӕ цӕттӕ уыдзысты дӕсӕм сентябрьмӕ. Сергей Меняйло бахӕс кодта хӕстӕгдӕр рӕстӕг фӕстаг дыууӕ объектӕн куыстыты ӕргъты экспертизӕ саразын. Ӕмбырды ма ныхас цыд, национ проектты руаджы цы социалон объекттӕ арӕзт цӕуынц, уыдоныл дӕр. Ӕхсӕз рӕвдауӕндоны куыстытӕ фӕткӕвӕрдӕй фӕстейы зайынц, сӕ техникон цӕттӕдзинад у 2%. Регионы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бӕрнон куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компанитӕм карздӕрӕй ӕркӕсын хъӕуы. Уыимӕ ма бацӕттӕ кӕнын ӕппӕт куыстытимӕ, куыстуӕттимӕ дӕр иумӕйаг ӕмбырд. Фембӕлд сараздзысты арӕзтадон объекттӕй иуы.